Twakurukayo omu kahuumuro ako nimpamya okiri aha TV West kandi nitukimanya ngu abantu baitu abari Mubende, abantu baitu ba Fort Portal, abantu baitu ba Ibanda, abantu ba Kasese, Bushenyi, Mbarara, Isingiro, Kashari, eh timukuhwayo mwena nimbakunda munonga kureeba ngu muri aha TV West mukiriyo nimureeba puroguramu y'omurembe. Nikumanyisa ngu abakututamu sente n'aba Radiant nibagira ngu bakwiniire na ka Radiant Hair treatment, omukyara ak'okubaasa kukozesa omu ishokye ryawe rikanyirira. Buzima omuntu akikureeba akagira ati ogu omukyara nanyirira. Reka tweyongyereyo tureebe omurembe gwa gardens. Garden egi waaba noyombeka nka fence neyetaaga natural fence ey'obuti burikusheninga gye etari egyo ey'okwombekyesa eby'amatafaari eby'abanyabajungu ebyaizire. Waaba wayombekire ey'amatafaari neyetaaga omekinge shuwa oteho obukamba oburikumerera nka aha kisiika aho. Nikwo n'omuntu yaaba nakireeba omuntu atayangwa kukimanya ngu n'eky'amatafaari amanye ngu ni natural fence ey'obuti. Nikwo obuti obu nibuyamba kusheninga omanye n'abantu abantu abaingi bendaga natural things bitari ebintu by'abanyamajungu ebyaizire. Garden eshemereire kuba egume eri natural bitari ebintu eby'ekinyabajungu ebyaizire. Noreeba hashemereire kuba harimu nk'ebinyonyi, harimu amaizi garikugyenda, ensamaaki zishemereire kuba ziri omwe, n'obunyaatsi bwa guriini, na kawunta baaba bagitaire omu gadeni teshemereire kuba eri ey'amatafaari, eshemereire kuba eri ey'obunyaatsi n'ey'emiti, nikwo mbwenu gadeni yoona ekaba eri natural batari kugihindahindura. Omushana nitukora nanka nituziwotaringa nituziseesera obumuri bwaitu kugira ngu butayoma bugume buri guriini omu mushana guriini n'omu njura bugume buboneire. Kufuhirira tikikayetagisa enanka nyingi ahabw'okushanga emiti ei twabyaire teine mizi y'amaani ngu nenywamu amaizi munonga omu itaka beitu just nitufuhirira obunyaatsi kuguma buri guriini. Kurinda gadeni egi omu bwire bw'omushana noobaasa kushara nka omurundi gumwe omu kwezi ahabw'okushanga omushana gwaba gujwire ebinyaatsi tibikamera munonga. Beitu omu bwire bw'enjura oine kumekinga shuwa ahanyima ya wiiki emwe okashara ahabw'okuba enjura ku erikugwa ebinyaatsi bikura munonga then ku orikubireka bikakura munonga ku orikubishara biimuka biri nk'ebicumu bitakakora flat etakaba flat kurungi. Oine kumekinga shuwa enjura yaaba egwire okaguma noshara then wamara kushara n'obunyaatsi okabukururamu nikwo buri burikwija bukamera buri kurungi. Noreeba hariho nk'emiti ei otakashara egyo eri natural tokagishara then obuti obu nibwetaaga obushare nabwo obushare kurungi buterekyere nibwetaaga oreete omuntu obumanyiriire kubushara yarabikozireho. Ku orikureeta omuntu atabimanyire abishara kubi oshanga bitari ha level bisiisikara mbwenu oshanga garden yaawe yakoraki yasiisikara. Nimpabura abantu abaine garden, garden egi neyetaaga ogitandike obanze wagihamu obwire ebinyaatsi byakwata abantu batakatandikire kugizamu. Ku orikugyenda neyetaaga ogibyare hahweho nk'omwaka gumwe ebinyaatsi bikyakwataga. Ku orikugyenda okaikiza abantu batandika kuzamu agu okyabyire babiribatirira byona byoma oshanga otakuzamu kinyaatsi neki baaza kutandika kuribatirira obuti, obuti butakwata so nikyo orikwetaaga obanze oreke otandike kubushara bwamara kukwata gye then ogiopeninge abantu batandikye kugikozesa. Ku baatandika kugikozesa neesiisikara etakukwasire. Abandi abantu bakagyenda baakikwata kubi nanka okabyara emiti okata ekikomera omanya ngu waakora gardens. Aa ebintu ebirikwetaagisa omu gardens oshemereire kuba oinemu swimming pool, oshemereire kuba oineho nanka swimming pool, oineho fountain, oine n'ahantu hariine nk'ebyenyanja ebi abantu kwija bakashemererwaho. Kwombeka ekikomera okabyara emiti tikirikumanyisa ngu egyo ni garden. Oshemereire kuba obuntu buri natural noshanga n'ebinyonyi bishemereire kuba birimu omwe harimu n'ahantu ahokufuna nka boat riding aho niho aka garden kaba kabonera. Garden eshemereire kuba einemu ebintu nka binu nk'ebibumbe ahabw'okushanga noshanga harimu hati nka hanu bainemu zebra, bainemu ekikwiya, bainemu na entwiga, n'entwiga mbwenu oreeba garden yoona yoona yabonera noreeba nkoku entwiga ku orikuzireeba zisika abantu boona baija kureeba. Zaasika abantu ba tourist boona oshange ekicweka mbwenu kyakurakurana ahabwa garden nungi. Kandi design endiijo ey'okubaasa kukozesa nimanya baingi nimuba nimureeba ebipiira by'ebimotoka noobaasa kukozesa ebipiira by'ebimotoka noobikozesa nka flower vessels noobipaintinga gye noobipaintinga red ninga shi blue ninga any colour colour yoona ei orikuba nooyenda nayo nibireetera compound yaawe yaatangaara kandi yaareebeka gye obyaramu ebimuri byawe. Eki kyona nokikora kugira ngu kompawundi yaawe ebe. ebe ebe bright ninga shi eyake egireho entaaniso n'ez'abandi. Noobaasa kubyaramu ebimuri bitakushushana nootamu obumuri butakushushana ahansi aho nooba oine eki otaireho ninga shi byaba biri ahansi nooba otaireho nooba obibyaire ahansi kwonka byaba bitembekyereine nk'oku orikureeba ahansi nootayo nk'akaveera ninga nootayo ekintu ekintu kindi kugira ngu bitakaragara bikakwatana n'erindi itaka. Kwonka emipiira nayo neeyamba, ebi n'ebipiira by'emotoka nimubireeba kwonka nibireetera kompawundi yaawe yaayaka yaareebeka gye. N'omuntu yaareeterwa kuri amanya ngu ori ori creative. Omurembe ogu turimu hati n'okuyiiya okareeta akantu katsya kagagaruka aha nobu. So egyo ezo nizo designs ezi orikuba oine kuta omu kompawundi yaawe, kompawundi yaawe ekabona kunyirira kandi ekareebeka gye. Omuntu akamanya ngu ori ow'ebeeyi buzima kandi ebintu noobimanyira kimwe. Beitu omu kompawundi nayo noobaasa kubikozesa nk'ebyehuubo. Abantu nimukimanya ebyehuubo omu kompawundi nabyo hati of late nibyo biri aha murembe ku orikuba oteire ekyehuubo omu kompawundi yaawe, omuntu nawe naashemererwa yaaba arimu arikwebuzaburizamu. Kandi nk'oku naaba nimbashoboorora ningira nimukyetegyereza gye, niinyenda kubamanyisa ngu ebimuri nainga shi compounds nikiba kitari ky'enju yonka na n'amahoteeri nigaba gaine kuba gaine compound nungi ahabw'okuba ningira nimureeba compound ku erikuba eijwiremu ebimuri na n'abarikuteeza ebishushani baija na n'abantu, omuntu yaija ahurira ka oxygen kayeyongyera yaitsya gye yaahurira omwanya gw'okufuka gye. So nikiba nikyenda ngu Naimwe aba hoteeri mwegye engyera ei mukutamu ebimuri. Nk'oku naaba naabagambiire, ekimuri kyaba kiri red, waagaitaho akandi ka white n'akandi ka pink, okagaitamu akandi ka green kakye, kakaguma nikareebeka, nooshanga ahantu haawe haanyirira, haareebeka gye, n'omuntu yaareeba garden yaawe eri gye. Nainga shi noobaasa kukwata obwa purple noobugaita n'obwa white, nainga nooreeta ekimuri kyawe kya pink ebi ebihango nakyo nookigaita omu garden zaawe kandi nooreeba nazo zaabonera. Eki nkugambire eki n'eki, ebimuri tibikwinganisa obuhango nainga shi sayizi yaabyo, so nooba oine kubigaitagaita gye. Kandi nk'oku oriyo nooreeba nooba oine kutamu lights. Ebimuri ku birikuba bingi na munonga imwe aba hoteeri nangwa n'ab'omuka, ebimuri ku birikuba bingi hati kyaba ekishaka habaho omwirima ekiro kandi ekiro nooba nooyenda naho haake. Ningira nooreeba na n'ebimuri ebihanikire, engyera ei bihanikireho, level ei biriho nibiba nibireebeka gye munonga. Imwe abarikukunda ebya red, noobaasa kukwata obumuri bwawe bwa red noobutamu kandi ebi ebimuri nikyenda omanye ngu biri seasonal, ku birikuba bihwisize nikimanyisa ngu nooba oine kuhareeberera gye okahareebesa gye hakanyirira. Noobaasa n'okutaho na ka garden kaawe kakye ahansi aho ka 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 pasikarama kaawe kakye kugira ngu kataaniseho n'ebimuri ebindi kugira ngu kompawundi yaawe etakaijura ebimuri munonga. Kwonka eki nikikira kukorwa aba hoteeri ebi ebimuri nimureeba nibikira kukorwa aba hoteeri nainga shi abarikuguza ebimuri nibo barikukira kukora sitayiro nk'egi ei turiyo nitureeba ahabw'okuba bo nibaba baine omwanya muhango kandi gw'okushemeza abantu. Kwonka naiwe waaba ori okwo oine kompawundi yaawe erikureebeka gye, Noobaasa kugaita obu obumuri nk'oku orikubureeba, noobugaita gye kandi nibushemera nibubonera munonga. So eki oine kukora n'okumekinga shuwa ngu noobyitirira gye kandi na n'embyara yaabyo noobaasa kubisharira nootamu nangwa na n'obuhanda kugira ngu omuntu atakaabiribatirira ebimuri byawe. Nootamu obuhanda, nootamu emiti yaawe, emiti yaawe kusapotinga obu obumuri ahabw'okuba ku orikuba otatairemu muhanda abantu nibatandika kuribatirira ebimuri byawe kandi nooshanga byasiisikaire. Nabyo noobituriminga kugira ngu bitakarenga kandi bikaza omu muhanda kandi bikashusha kubi. So eki oine kukora, abamwe nangwa nibakira kutamu ebisiika babyombekyera kwonka nitureeba abamwe nibakira kubita omu vessels, hariho n'ebimuri ebirikumera aha maizi, mbwenu nikirugiirira engyera ei orikuba okwaitsemu ekimuri kyawe nainga shi kompawundi yaawe oku erikuba eyemereire. So ekyo nikyo eky'okuba oine kukora waaba nooreeberera kompawundi yaawe. Kandi nk'oku naanabagambiire nti waaba otairemu ka pasikarama kaawe, haine oku orikukashara gye okakatereeza gye kakakora ka dizayini, omuntu yaaba ari omu kompawundi yaawe nawe akamanya ati ndi omu kompawundi. Kwonka ebi ebintu nibyenda security, tinkwija kubabeiha. ngu noija kwombeka ebi ebintu noobitaho bingi noobibyara nibireebeka biti kandi noobura security nangwa na n'ensiri nooba oine kwentantara ekintu eki barikweta ensiri, fumigation, nooba oine kufuuhirira nooyeta aba kafuru nibakufuuhirira ebimuri byawe nibibura kureeta ensiri Nainga shi imwe abantu abarikutiina enjoki, hariho ebimuri ebi bashemereire kukushoboorora ngu ebimuri nibireeta enjoki waaba obiteire omu gadeni zaawe. So gadens nikwo zikushemereire kuba ziri, orekye kutaaha omu gadeni kompawundi yoona ekaba plain, kikaba nk'ekishaayi ky'omupiira ahabw'okuba hati ogu omurembe ogw'ekishaayi ky'omupiira guhweireho, omurembe ogu turiho nituba nitureeba designs za compounds. TV West Program Omurembe kandi ninkumanyisa ngu aba Radiant bo nibagira ngu imwe ab'enju aba Radiant nibakora abakuru na n'abato. Iwe ow'enju kwonka noyenda eishokye ryawe ngu rigume niryiragura nobaasa kukozesa ka Radiant Hair Dye noshanga eishokye ryawe ririkwiragura kandi omuntu atakubaasa kukimanya kandi na n'eishokye waaba noryesiiga nyabura we orekye kusiiga Radiant Hair Dye okashanga hair dye yoona yakuhikire nka Apaana, noronda abakugu abakumanya kukusiiga, nibakusiiga gye obura kwekwasa Radiant eishokye ryawe ryeyongyerayo. Reka tuze omu kahumuro na bwanyima tugarukye otakarugaho.